sareng sami sané sampun Sakémaon mangdané Ratu Ida Dané sauninga ring kawéntenan titiangé puniki wantah titiang wau malajahang padéwékan. Wekasan wénten raris pikenepipun. Rikalaning titiang wacén tetembangan yata negesin wénten menawi sané nénten menggah ring Sané ngawasanayang makuéh kaiwangan, yata kakirangan titiang, wantah sangkaning titiang kari wimuda, muda ring sajeroning pepelajahan. Ngaturang gita. Sakémaon yadiastun titiang kantun kabaos wimuda ri sajeroning daging-daging sastra agamané, nanging wantah sangkaning pongah titiang jaga ngaturang ayah rauh kadi mangkin puniki.